none sigaye nzimana rindiriye ca gitsibo canje zoca mbikwa umusumwe ubwo Yesu azogaruka. Ndabaramukije bene data, amahoro ya Kristo Yesu nabane n'umwe wese. Muracari kumwe na Chaine HABONAYO. Imana isubiye kudutera iteka, isubiye kutugirira neza kugira ngo dusubire kuza imbere yayo, imbere y'abakunzi bayo, kuvuga Imana. Haleluya, Imana ishimwe. Uyu munsi numva ngomba kusangira namwe intahe canke ishimwe, iyo dusubije amaso inyuma tukibuka ukuntu Imana ikora, twumva nyene biratunezera, tukumva tugomba kubisangiza abandi kugira ngo nabo bigire aho ico bibafashije. Imana ishimwe. Igituma bene data dushinga intahe sikindi nukugira ngo bene data n'abo bandi bafashwe, bamenye ukugira neza kw'Imana. Imana ishimwe. Ndabizi namwe yuko hari byinshi cyane Imana yabakoreye kandi nta nuwo bidonda ngo abiheze. Reka dusenge. Gitandara mwami wacu Yesu Kristo, urakoze kuko uri Imana, urakomeye, ugira neza. Haleluya, uko wamye ni kuri kandi ni kuzokwama. Nuko rero uyu mwanya ndawushize imbere yawe, ubane natwe, uturinde wa mubi mwami wanje, uturinde satani n'abadayimoni, mu izina ryawe ryera Kristo uzubane natwe, dufashe. Urakoze kubikora gutyo, ni mu izina ryawe ryera Yesu, amen. Haleluya. Ni Chaine HABONAYO nababwiye. Uyu munsi ngomba kuganira namwe ku majambo yerekana ubukuru bw'Imana. Dusome hariya mu gitabo ca Yesaya 63, turahera hariya ku murongo wa 2. Turasoma mu izina rya Yesu. Ku murongo w'indwi turasoma mu izina rya Yesu Kristo. Haravuga ngo nzokwamamaza ukugira neza k'Uhoraho n'ishimwe ryiwe, nk'uko ivyo Uhoraho yatugiriye byose bingana. Mvuge n'ivyiza vyinshi yagiriye inzu ya Isirayeli, nk'uko imbabazi ziwe ziri, kandi nk'uko kugira neza kwiwe kwinshi kungana. Imana ishimwe. Haleluya. Ngo nzokwamamaza ukugira neza k'Uhoraho n'ishimwe ryiwe, nk'uko ivyo Uhoraho yatugiriye byose bingana. Amena. Nshuti mwene data uri kurankurikira, ndabizi kandi ndabyizera yuko kumwami yangiriye, ariko yagiriye n'abandi bose bamwizera. Nawe uri kurankurikira, niko akugirira kandi niko yama kugirira. Yesu nashimwe. Dukoranijwe ngaha rero no kuvuga Yesu, no kuvuga ibyiza byiwe. Imana ihabwe icubahiro. Abisirayeli bari barabonye umwami Imana, bari barabonye ibitangaza yakoze. Nico catumye bavuga ngo nzokwamamaza ukugira neza k'Uhoraho. Haleluya. Niwe twamamaza natwe, twamamaza ishimwe ryiwe. Haleluya. Ngo nk'uko ivyo Uhoraho yatugiriye byose bingana. Beneda, twabonye Yesu akora byinshi byiza. Kristo Yesu nashimwe. Kuva maze kumumenya uyu Yesu, nabonye ku ijambo ryiwe ari iry'ukuri, ndarihagararamwo, ndarigenderamwo. Mu kintu cose napfa kumenya nti ijambo ry'Imana rivuga ngo gutya, ko ijambo ry'Imana rivuga uko, nanje mpagaze ngaho nyene. Yesu ashimwe. Hari umurongo umwe wamfashije muri Bibiliya umvuga ngo mwitwararike iby'ubwami bw'Imana, ngo ibisigaye ngo namwe ngo muzobihabwa nk'inyungu nk'impera. Navuga nti aha,
ninitwararika iby'ubwami bw'Imana ibindi byose nkeneye Uhoraho azobimpa nk'inyongera. Yesu nashimwe. Bene data, inyongera ntibayigura. Oya, inyongera umuntu akongera ibyo ashaka, ariko uba waguze ikintu nyamukuru. Nk'ubu nguze icyo nogura cyose, umuntu akavuga ati ndakongeye, aranyongera, ariko mbanza kukigura. Rero gukorera Imana canke kurondera Imana canke kwitwararika iby'ubwami bw'Imana ni ngombwa ku mukristo, ni ngombwa nico kiguzi dukwiye gutanga. Haleluya. Ntubone umuntu akoba avuga agatama nuko amenya ati ndi mu kazi. Yesu nashimwe. Turi mu kazi, data nahabwa icubahiro. Umuntu wese ari mu kazi, umuntu wese ari mu kazi kiwe arakubahiriza kandi akumva nyene arakishimiye. Imana ishimwe. Ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo nzokwamamaza kugira neza kuhoraho, ngo mvuge ishimwe ryiwe, ngo nk'uko ibyo yatugiriye bingana. Mu ntahe nyinshi nashinze harimwo kumbure iyo nogaruka ko uyu munsi yanyeretse ko Imana iba hafi y'abayambaza. Yanyeretse ko umwami Imana azi ibyo dukenye, akamenya n'igihe tubikenereye, amenya ubwinshi bwabyo kandi akamenya n'igihe. Haleluya. Kristo Yesu ntacerwa. Iyo ntahe rero ngo ndababwire ni ntahe y'igihe nari nkiri umunyeshuri. Igihe nari nkiri umunyeshuri, benshi bazi intahe zanje naravuze, nari nigi Gitega ico gihe, nari muri secondaire. Hanyuma rero haragera ko dusubira ku ishuri. Dusubiye ku ishuri twabwirizwa gutwara minervare, amafaranga yo ku ishuri yo kuriha, hanyuma tugatwara n'amakaye tuzokoresha ku ishuri, hanyuma ukaba ufise n'itike rikujana n'irizokugarukana. Ibyo gukoresha ugezeyeho ikaramu iheze canke iki nibindi, mugabo ivyankenerwa waba ubifise, itike kujana ikugarukana, amahera ya minervare, amakaye nuko n'ibindi kumbure bito bito, mugabo cane cane ibyo. Rero twebwe rero haragera igihe tugomba kugenda, umuvyeyi aregeranya amafaranga yari afise araduha ya minervare, ariko duharuye twari babiri, duharuye dusanga amafaranga ntakwira, turaburamwo amafaranga 500. Hanyuma mu makaye bari batubwiye tudwara aratugurira, ariko naho duharuye nsanga mbuzamwo amakaye 5, nsanga nuwo tuvukana wundi nawe akenyemwo 5. Nukuvuga ngo twari dukenyemwo amakaye 10. Hama rero haragira ko tugenda, muvyeyi atubwira ati nzobarungikira, nimugende nzobarungikira. Rero umunyeshuri wese arabizi, iyo amafaranga adakwiye ushika ku ishuri bayakwaka ubwo nyene, kandi utayafise baca bagusubiza inyuma. Rero turibaza tuti none biragenda gute? Nidushika ku ishuri tutakwije baca batugarukana. Bon, umwe ati reka rero kugira ngo tworoshe ibintu, reka basi dusibe, tuzogenda dupfume ducebwa muga tugere yose tuyakwije. Ariko nanje ngira ikibazo, ndavuga nti oya, nitwaguma hano umuvyeyi aza kubabara, kubera yuko aya yaronse niyo nyene yaronse, yakoze aho inguvu ziwe zigera naha nyene. Rero nitusigara ngaha araza kubabara. Niko rero tuca turabigenza uko, tuca reka tugende. Ariko urumva nyene kugenda ni nko kwiheba, kuko ugiye bidakwiye bazokugarura. Ariko nanje navuga nti data arabibona, nta bindi, data arabibona. Je nahagarara muri uko kwizera, nkavuga nti Yesu arabizi. Hanyuma
okay cha tudesida rero ko tugenda twese hanyuma nca ndagenda gusenga ndagenda hahandi nyene umuntu aja kuryama abandi bagisigaye bateramye rero ngenda gusenga ngenda mu gitanda ariko sinariye kuryama ahubwo nari ngiye kubwira Yesu nca nishimikiza ya ndirimbo ivuga ngo urashobora ndabizi ngo naho ntazi kugenza Imana ishimwe nyamubwira nti Yesu urashobora ndabizi naho ntazi kugenza raba dukeneye 500 yo kongereza minervare raba dukeneye amakaye 10 kandi urabizi dukeneye amakaye ya kwadiriye 5 n'ayandi kwadiriye mbambe n'ayandi yarinye 5 nyene kandi yose ya sans feuille grand format hanyuma ndabibwira Yesu vyose ndabimwereka nkiriko ndasenga bene data nkiraho nyene haca haza umuntu kwirembe iwacu aca arahamagara bakuru banje baca baragenda baramwitaba baca arababaza ati Françoise ari hehe baca bamubwira bati Françoise araryamye buca agenda ku ishure ejo donc araruhutse kubera buca bazinduka bagenda kare aca kura amafaranga mu mufuko 500 bene 500 uwo yayakiriye yamuherereje ntiyamnamugururiye yabaherereje mu myugariro kuko twabaza bugariye aca aranzanira aho ndiko ndasenga ca ndavuga nti nti Yesu mwami kumbe naguharura ko uri kure mugabo nturi kure mwami we ku gitanda turi kumwe ahandi ni huri Yesu mwami numva ndamukunze Yesu numva ndanezerewe nti Mana urakoze naya makaye ndabizi ko niki nabyo ndabizi kuza kukemura neza unyeretse ko wabyumvise ndashima bukeye mu gatondo tuca turagenda gutegera imodoka abahazi aho twategera hitwa kuri bifurcation ni ruhande yaho twaba ni ruhande hari ruhande yo muhira hanyuma rero turagenda tugiye n'abaduherekeje bari bakiri kumwe natwe ego mengo nimba ntabyibagiye ariko tuhashitse hamwe tutarahashika neza haca haza imodoka iza nk'ivuye abahazi ivuye hariya amajaruguru igenda nk'ikikama igenda Matana gucyanye kuko twaje Gitega hanyuma nanje nari mvuye muhira aca arambona uwo muntu yari mu muduga arabwira shoferi ngo hagarara shoferi hagarara mbona baca barara imodoka igikigenda buke imera nk'ihagaze wa muntu aca ngo nyaruka Françoise nyaruka ndanyaruka ndirukanga ngiye ampereza isashe ntiyanasohotse ngo tunanamukanye eka ahubwo yampereje ku muryango yo sashe aca mbwira ngo iyo ntakubona ngo nari ndenganye ambwira uko nyene ngo iyo ntakubona nari ndenganye bene data nshuti z'umusaraba nakiriye iyo sashe jewe icyo nakoze naciye ngenda kuraba ikiri muri iyo mufu muri ako gafuko ampaye ngiye kuraba yo haleluya nsanga harimo amakaye 10 ndaharura 1 2 3 4 gushika 10 amakaye ya kwadiriye 5 n'ayandi yariye 5 kandi yose ya grand format naciye mvuga nti wa Mana we urakomeye cha tugenda imodoka iraza turagenda ku ishure nk'ibisanzwe tugenda tukwije minervare tugenda dukwije n'amakaye data wa twese aragahora asengwa bene data narize niga kuvuga ngo mwami wanje Yesu nturi kure y'abakwambaza haleluya nturi kure y'abakwambaza kandi umwami arazi ibyo dukenye umwami arazi igihe tubikenereye nshuti zanje Imana nticegwa habana mba nticegwa Imana nticegwa irazi igihe tubikenereye kandi irazi ibyo dukeneye uko bingana la quantité sicoma abanyeshuri bariko barankurikira bakumvira ijambo mvuze rya ryo n'umwami akomeye n'umwami ahambaye
n'umwami azi ibidukwiriye byose, azi ibyo dukenera byose, azi n'igihe tubikenereye, kandi azi n'ibyo dukeneye uko bingana. Haleluya. Nariyumviriye nti kubera iki Imana itampaye amakaye 9 canke 8, canke ngo impe yose aba yarinye, canke ngo ayo makaye abe mato mato apana y'impapuro 100. Kubera iki? Nuko Imana izi ibyo dukeneye byose uko bingana nuko bimeze. Mwene data, enda nugarukire Yesu, nugarukire Yesu. Wowe ugomba kuvyihereranya. Garukira Yesu, mubwire ibyawe byose, ubisanze imbere yiwe, kuko Yesu byose arabifise. Nta na kimwe Kristo adafise, kandi ibyo ukenye byose Yesu arabifise. Pfa kumubarira gusa. Haleluya. Mubwire, umugirire confiance, umugirire icizere yuko umaze kubimwereka arabigukorera. Haleluya. Ko yabinkoreye nawe arabigukorera nshuti yanje. Yesu niwo kwizigirwa rero. Nagomba ngo tumenye ingene Yesu aryoshe. Ni mwiza Yesu, ni mwiza Yesu. Wa muntu uja gusega, reka nkubarire, senga Imana. Imana izovyura wa wundi aryamye aze adodore akuzanire. Uwo muntu yanzaniye amafaranga ico gihe ntabwo yari umukristo, kandi ntabwo twari tuziranye ku buryo bw'uko avuga ngo niwe ajejwe kundihira. Oya, yari umuntu yari asanzwe ahora aza muhiri wacu, ariko aza avuga ati Françoise arihatiye bati yaryamye. Yesu aragahora asengwa. Haleluya. Dusuye kuri uriya murongo wacu, Yesaya 63 ku murongo w'7. Nzokwamamaza, haleluya, ukugira neza kuhoraho nishimwe ryiwe, nk'uko ibyo Uhoraho yatugiriye byose bingana. Bene data, mbega nodonde ibyo Uhoraho yakoze byose ngo nabiheze? Reka mvuga kandi kamwe. Haleluya. Wewe wiganyira ukiririra ngo ibinibi ngo vyaheze, ngo rasiyo yaheze, ngo abana ngo nta minervare, ngo abana ngo kada hagarara. Yewe gaye, nagomba ndaguhamagarire ugaruke ku Mana gusa, ugaruke ku Imana. Rero iyi ntahe yindi ngira mvuga, intahe igira kabiri, ni ntahe hari mu gikorane. Mu gikorane aho mvuka tuba hafi y'urusengero. Hanyuma rero abantu baje mu gikorane baza ari benshi, ariko murazi nyene ko abantu bava mu gikorane, baje mu gikorane baba bavuye kure benshi, kandi basaba indaro barondera aho barara. Hanyuma rero abo tuzinanye baca bazi wacu. Rero mama bataraza ndasenga, ndavuga nti Mwami Yesu, urabibona hari abantu benshi bifuza kuza kurara hano iwacu, ni kandi wewe ni wewe womenya abo ushaka ko baza baribo. Nihaze umwe uzomugaburire, uzoba ufise ibyo kugaburira umwe. Haje 2 nzomenya nti ufise ibyo kugaburira 2. Tuvyumvikana ko na Yesu uko uzobarungika ni kuzobagaburira. Abo nyene uzorungika nibo uzogaburira. Ndashimye Imana. Hanyuma haragera mbona abantu baraje, ngabo 2 barashitse, ngabo 5 barashitse, ngabo 10 barabaye, 15 ngabo 20. Yesu we, urugo ruragenda gunzura gutya. Kandi Yesu aho ndamukundira, hanje abanyeshuri bifitiye udusakoshi twabo turimo Bibiliya n'impuzu bazokwambara. Ntabyo kuvuga ngo nabantu bakomeye canke ngo baje bagemuye wapi. Yesu we, Imana ishimwe. Hanyuma umuvyeyi araza arambaza ati none ga mwana, ati none ko mbona aba bantu bashonje,
none turabagaburira iki? Ndamubwiye nti mama ntugire ubwoba, ntinasenze Imana. Namubwiye uko nyene, ntinasenze, ntinayibwiye, ntitwavuganye yuko nihaza babiri izo bifise ibyo kugaburira abo babiri nyene. None rero uko bangana kose data arafise ibyo kubagaburira, we ntugire ubwoba. Hanyuma rero aca mbwira, aca araryoherwa, avuga yo mbabarira aca araryoherwa, aca avuga ngo sawa, ngo rero nanje ngo darindiriye, kubera yuko atari ntiyarazi iyo amafaranga aza kuva canke ibyo guteka iyo byaza biva, ariko yari yizigiye iyo Mana yanje, akavuga ati sawa ko wasenze ukaba wayibwiye, sawa irabikora. Aca aragenda, nanje ca ndagenda ndapfukama, ndabwira nti Mana yera, ndakwinginze, urabibona abantu baje babaye benshi, kandi urumvise uko kuntu mama mbwiye. Hanyuma rero ndabwira Yesu, nturakoze ko ufise ibyo kubagaburira. Ngihejeje gusenga nkuko nyene bene data, nza numva kw'irembo kwibarabara imodoka iri kwiraklaksona ngo bibi, baca baragenda kuraba, nsanga niyo muvyaranje azanye kamyoneti. Yo Mana we, kamyoneti irimwo imifuko y'ikivunde, imifuko y'imyumbati, imifuko y'ibijumbu, imifuko y'amateke, imifuko y'ibiharage, imifuko Yesu, amavuta, isukari, imifuko indagara, yo ibintu byose kujya mu bibona yatekeye. Aca arazana ba bantu bari muhiri wacu, nibo baciye basohoka bagenda gupakurura iyo modoka. Nshuti mugenzi, iyi ntahe ndiko ndakubwira ni ukuri, ntibintera isoni kuvuga ibyo Uhoraho Imana yakoze. Mama aratangara, arumigwa, abantu barajya baranywa amata, isukari kuko yari yabonetse nyinshi, barajya barinze bagenda abo bantu bose uko bangana, tubagaburira atangwane nimwe hari. Kandi bamaze kugenda twasiga ibyo bintu byose byuzuye muhira. Abantu ku musozi, Satani nyene aca byuri ngunza ngo yo, ngo ariko ngo bajye abantu bose bari hajya ahantu, ngo ariko ngo ikigega c'umuntu ngo bagitembagaje. Yo ntibamenye yuko abo bantu batuzaniye umugisha, dusigara byuzuye muhira. Inshuti yanje, wumvise ibyo bintu? Imana yera yo mwijuru ikora ibihambaye, irumva, irishura, ntinanigwa. Wewe pfa kuyizera gusa. Ese cyo mu muntu wese akayizera. Ubu mwami wacu arakomeye, sinzi uko no bivuga, ariko nzokwama namamaza ishimwe ryiwe. Nagomba ngukangure ugaruke wizera umwami. Uyu mwami Yesu arakomeye. Sinzi Imana wizera yari, ariko nagomba kukubwira uyu mwami Yesu uyu, upfukama mubarire, umubwire uti mwami Yesu, urumva ndabizi kandi urishura, kandi azobigukorera. Imana nihabwe icubahiro. Yarizo ntaheze ibiri numva nari ngo bakubwira bene data, ni uyu mwami twizeye arakomeye. Uyu mwami twizeye si nk'abandi bantu basezerana ntibashitse. Yaravuze ngo mpamagara nanje ndakwitaba. Yesu nashimwe. Kandi hari irindi jambo ryo muri Zaburi 50, Zaburi 50 ku murongo wa 15 havuga ngo uzunyambaze ku munsi w'amagorwa, ngo nzogukiza nawe uzumpesha icubahiro. Haleluya. Iyo ufise ibikugora, nugira ibikugora, hamagara Yesu. Urazi ko abantu benshi iyo umuntu afise ibibagora abantu barahunga. Iyo ufise ibibazo ugatelefona nk'umuntu, acaba ngo wagira mbwire bya bindi ngo he
Oh, Yesu, haleluya. Umwami Yesu niwe yatwemereye ati mpamagara ufise ibikugoye nanje ndakwishura. Imana ishimwe. Mpamagara kandi nta kintu na kimwe umuririmbyi yavuze ngo naho wosaba kantaco. Hari ikintu bita kantaco ngo ntiyoroha gukengera. Bene da, reka mvuge Yesu. Reka mvuge Yesu, numva uyu mwami waje kutamumenya no guhomba. Uyu Yesu kutamwizera no guhomba. Uyu Yesu kutamushira mu vyawe, kutamwasosiya mu vyawe. Canke kutamureka ngo akuganzanye n'ivyawe no guhomba. Reka mvuga kandi cemereza ngaho. Ubundi munsi tuzoganira ndabizi kuko Yesu tumufise ko byinshi byo kuvuga. Munsi umwe mwijoro nari njyana. Hanyuma rero Yesu anyereka mu mangazini anyereka ikanzu nziza. Yo kanzu ayinyeretse sinamenye rero icarico. Ariko kumbe yarayimpaye. Yo Yesu we. Hanyuma bukeye nza mbona haje umuntu kuturamutsa muhiri wacu. Uyo muntu aje kuturamutsa aza yambaye ya mpuzu nyene nabona. Ku mutima ntiyo ntebe wa muntu w'Imana ntimbeye murataha gute. Ku mutima ntimbega yemwe yo. Kuko namenya nti data yayitanze kandi ayitanze ubundi arayambaye biragenda bite. Ndayimwambura ndavuga ngo mpereze impuzu yaje. Ariko namugiriye imbabazi navuga niyo. Nimeka wa muntu we birakugendekera gute. Ku mutima araza turayaga yari umuntu nyene wo hafi. Hanyuma rero turaganira nza mbona atanguye kuvuga ngo hewe ngo ndagusabye ngo nta muntu ngo ntizi igitenge ngo ntizi igitenge basha ngo nta gitenge mufise ngaho titi nibiki bayiki. Ngo yaye ngo cengo impuzu ngo impuzu ngo numva umenga ngo irashuhishije ngo impuzu ngo arayiyamura neza ngo iramushuhishije ngo arayanka ngo arayituka ibitutsi byose bitabaho. Ega tugera turamuzanira iyindi mpuzu yambara aca arayikura. Ayikuye aca ngo kuri nkayisubiza ku mubiri ngo aca arayisiga aca agenda yambaye izo tumuhaye. Ico ndabivugiye kuki ndabivuze ngo iyi Mana dusenga niyo igaba ikaganza ibiri mu isi byose. Uyu munsi wavuga ati kubera iki none akuhiye abandi bambaye. Baba we warabonye Abisirayeli ingene yabagiriye. Abisirayeli ngo yasohoye abantu abinjiza mu kibanza cabo. Barazubatse arabasohora abandi aca arabinjizamo. Yesu ntaco atokora. Ari impuzu nshasha arayiguha. Ari mu mangazini aragenda akakubarira. Mvuga kandi kamwe reka mpereza ku mu mangazini. Yesu we. Jewe kwizera Yesu byambereye ubutunzi cyangwa kwizera Yesu byambereye ibyiza ntafise uko no bivuga. Ukuru wanje niwe yahora ambwira ngo none ngo tweko dukorera amafaranga ngo ariko ngo none ngo ko tudafise ibintu byiza nk'ibyo by'uwawe ngo none wowe ngo iki ngo kumbe ngo ngira ngo ni hariya ahanye ngo mu baporoti ngo banyu ngo ngira ngo niho babaha ivyo nti nawe uraza nawe bazogo. Nuraza biriyo. Ariko uwo munsi ndeke gucanga ibintu. Uwo munsi Imana imbwira ati mbona impuzu imanitse mu mangazini hari mu isoko ndaye hari mu mangazini hari mu isoko. Hama rero mbona iramanitse. Mbona nkaho umuntu ambaga ateye ngiye impuzu yawe. Okay? Tandagenda narebabwiye nkuru ndibaza. Hanyuma nari ngiye mfise amafaranga ngiye kugura ibindi bintu mugabo ncancayeho kuraba ya mpuzu Uhoraho Imana yambarira akampaye. Ndagenda ewe cansanga himanitse. Aha. Ndamubaza ni wa muntu udandaza ni impuzu idandaza ngahe. Ico gihe
kari kera acabwira ngo igurwa ngo ibihumbi 10 no ibihumbi 11 mega yambwiye ibihumbi 9 sinibuka ndavuga nti ariko none udafise amafaranga ntiyayitwara ngo ngo wa mwana ngo yobitwara gute atagira amahera ariko je ndayitwarasha nteje nta kundi ntije ndayitwara bamudaratwega ariko ntimbwira neza ariko ntinangaye aca arambwira uko angana ndamubwira ntigabanya araheba avuga nyene ko afise amafaranga namba ko mfise ibihumbi 6 basi nta kundi ndavuga nti nta 6 mfise ntimugabo ku mufuko wanje ndafise ibihumbi 5 kandi nivyo nari ndabifise ngo basi ngo kwayishimye ngo zana aho nca ndakira mbambe ndayamuhaye ariko darantreta nivyo 5 ntivyari bishitse ntivyari bikwiye hari hakantu gato inari naguze ibyari nk'ibihumbi 4 n'amajana hejuru ibihumbi 5 byaraburamwe dukeye ca ndamuhaye office aca arakira inshuti z'umusaraba bene data ndamuhaye ca ndagenda ndashima Imana ariko ndi mu nzira ngenda navuga ntiyamaraga Yesu naho nje ntiwari wambariye ko ngiye kuyigura ntabyo wari wambariye pe none rero nsubiza amahera yacu subiza kuko ntabyo wari wambwiye ko ngiye kuyigura wambwiye kuyimpaye none wowe yimpaye mukongera ukantwara n'amahera ibyo birashoboka hanyuma ndiko ndavuga ko cyo nyene mu muduga nca ndoruruka urumva nari ntashi nca ndoruruka aho naba i Bujumbura aho onye hoho ivyo byaba nari Bujumbura nca ndoruruka nururutse ngiye nyene nkugiye muhiraho naba agatronso kamvana mwibarabara nkatira mu nzira injana mu rugo aho twaba aho muri ako kayira nunamye ca ntora inoti y'ibihumbi 5 kwa kundi nava muhira mfise ibihumbi 5 n'ubu nsubiye muhira mfise ibihumbi 5 ndavuga naho rero Yesu ntintubona ntisiba nyene navuga Imana inkorera ivyo bene data mwumva ndiko ndavuga cyane wumenga sinzi ariko nagomba kuvugira ijambo ngo nzokwamamaza kugira neza kuhoraho nishimwe giwe nzokwamamaza kugira neza kwiwe nzokwamamaza ishimwe giwe Yesu agira neza uyu mwami umwizere acika inshuti yawe acika inshuti acika umugenzi umusiguze byose umubwire byose mbega niwamara kumubwira byose ukamumsiguza byose nawe azokubera umwami data ntahemuka oya kiretse umuhemuki data ntahemuka ari ku ngoma azokwamaganje ndahindagurika ntahindurwa n'ibihe ntahindurwa n'iki twebwe nitwe duhinduka gusa ariko mweneda nagomba nakubwira uyu Yesu uyu mwami kandi ntatoranya ku butoni wapi nawe wenyene muhamagara araza mubwira araza haleluya yamateze ibiganza kugira ngo umuntu wese amushaka amwakire nta mahera dusaba nanone niyo yo dusaba ibindi byo ntitwigora niyo yo yadusaba twedanga ariko Yesu nta mahera dusaba oya avuga ati nimuze kuri je wabarusha n'abaremerewe n'abaruhura haleluya avuga ati nyambaza ku munsi ufise ibyo bikugoye niwe wenyene namboza nti Yesu we niwe wenyene atwikwegera ko igihe tugowe niwe wenyene yitaho umuntu ababaye akavuga ati ngwino hareba abarundi barayamaza ati bita abana babo ngo bakundukize abantu benshi bakundukize abantu benshi bakunda umerewe neza ariko umunyamibabaro ninde yo mwikwegerako Kristo Yesu Imana nibahezagire beneda ndabarambiye amajambo ariko nariko ndashima Yesu kandi ndiko ndavuga reka si jewe jenye nabikorera Yesu kaye abikorera bamwizeye bose aha nawewe ndabizi ufise vya bindi ariko uko umwami yabikukoreye kose inshuti yanje reka guhora amamazo kugira neza kw'Imana kugira ngo abandi bamenye ko uyu mwami ari wo kwizego
nuwo kwizerwa, n'umutunzi s'umukene. Haleluya. Yesu s'umukene, Yesu aratunze. Hari uwundi muntu yigeze kubaza ati none ati we nta na rimwe urasaba ikintu Imana ngo ikikwime, ngo ntikwishura ntikiguhe? Navuze nti nta na rimwe, nta na rimwe. Bisobanurwa ngo iki? Ukunyishura kw'Imana kuza mu gihe caco. Kubona izi saha atampaye ikintu ari nkeneye ntibisobanura ko atanyishuye, kandi ntibisobanura ko yanyimye. Oya, ntibisobanura ko yanyimye, kuko umwami Imana nababwiye muri ya ntahe ya yamakaye, azi igihe tubikenereye, ntacegwa kandi bisubiye ntiyitanganiza, akora ku gihe ciwe. Twebwe turashobora kwitanganiza mu kintu, ariko wewe si uko akora. Imana ishimwe. Rero Yesu arishura, umwami arishura, avuga ati mpamagara nanje ndakwitaba. Haleluya. Niba Yesu yavuze ngo mpamagara nanje ndakwitaba, iryo jambo n'ukuri kandi ahagaze mu ijambo ryiwe. Muhamagare Yesu, nawe arakwitaba, akugirire neza, agutabare. Imana iguhezagire. Amen. Mwari kumwe na Françoise Habonayo. Rero iyi nimero ya telefone ni +46 768 0065 46, kandi iyi chaine turiko ni Chaine Habonayo. Imana iduhane umugisha. Amen.